Boyo, itu mah memang benar-benar beres, Boyo. Tapi yang tidak beres mah otak kamu, Boyo. Eh, Boyo, jangan malu-maluin Terus ya, terus. Ya. Saya ini RT yang sudah tiga kali dapat piala Adipura. Makanya jaga nama baik saya. Kamu kan anak buah saya. Beres, Bos. Iya, pokoknya kalau dia jeda sedikit, lu beres aja begitu. Ulang lagi, Cep. Dari awal, Cep, dari awal, biar masuk ruhnya. Nah, ininya udah betul gitu. Jadi, yuk, yuk. Pokoknya lu mah kalau jadi koma gitu Iya. ya. Kan dia ngomong tanda tanda dia. Beres, Bos. Iya gitu. Beres, Bos. Pakai gaya tuh kayak tadi. Beres, Heeh. beres, nggak apa-apa. Iya begitu. Lu kan mau jadi orang top loh. Eh, Boyo, kamu kan tahu saya ini siapa? RT teladan. Sudah tiga kali dapat piala Adipura. Jadi kamu jangan malu-maluin saya. Jaga kondisi saya, kredibilitas saya. Beres, Bos. Nah, sekarang tugas kamu sebarkan undangan kepada tetangga-tetangga. Jangan sampai ada yang ketinggalan. Beres, Bos. Nah. Udah jalan. Eh, sono sono, tegur, Cep. Iya. Sono. Kalau ke sono ribet. Balik lagi, Boy. Beres, Bos. Undangannya kasihin tetangga, kasihin tetangga. Enggak apa-apa, begitu didatang udah rapat aja udah beres gitu. Ya, beres, Bos. Bosnya berapa tadi udah beres aja. Enggak Lu apa-apa. minta ongkos jalan. Iya, minta ongkos jalan. Minta ongkos jalan. Minta jalan aja ya. Heeh. Ya, balik lagi. Minta ongkos jalan. Langsung balik, jangan bilang beres. Ya, Pak. balik ke anu gua dulu. Ah. Sebelum dia balik ke anu gua dulu. Ayo. Aduh. Anak buah si Boyo minta ampun. Aduh, si Boyo, dasar si Boyo. Ada apa lagi, Boyo? Bos, saya minta ongkos, Bos, jalannya, Bos. Ongkos jalan? Iya, Bos. Aduh, Boyo. Di mana-mana juga nggak ada. Orang jalan itu pakai ongkos. Kalau naik angkot itu pakai ongkos. Mengerti kamu, Boyo? Beres, Bos. Nah, udah jalan. Ya, habis. Tapi Bos, ada apa lagi, Boyo? Ongkos, Bos, jalannya, Bos. Bukan itu. Saya benar-benar jalan nih, Bos gitu. Saya bener-bener jalan. Kan tadi udah minta ongkos jalan, gua nggak kasih. Dia doang ngabis-ngabisin film. Lagi. Ah, jangan, Bos. Bos, tapi Bos, Ada apa lagi, Boyo? Bos, saya, Bos, bener-bener jalan ini, Bos. Ya jalan, atuh Boyo. Kan tadi kamu minta ongkos jalan. Jalan kan tidak pakai ongkos. Ya udah jalan. Beres, Bos. Nah, bagus begitu Boyo. Ah, Boyo. Buset dah, gua nih jalan agak dikasih ongkos. Bosnya nih bokeh kali ya. Waduh, bener-bener tuh, Bos. Waduh, saya nih jalan jauh banget lagi nih. Aduh, ongkos nih nggak punya, duit juga nggak ada. Ciluk, Mbak. Jangan nih lupa subscribe, like, komen, TV Jantuk. Semoga sukses. Amin.